Hezamara adi blok ni bisingo khobjak morabari ni Mongol Sodar kami ni bisichi sa omoni class rem bawo puri tongnai cherai bukhukjak sondarani Debbarmani sajala Ronald Debbarma Bwkhani bemar manjagui thongorok klai bwchaimania ongui phatar hasteo sakhamnaina bagui a amchaini kcham srwngnai rok je mansak Chubachu tei jotono chubana bagui Bwkha Chubachu ni bagui account number jaka Miss Sandarani Debbarma account number 810211715145 branch name Hezamara IFC code UTBI 0RRBTGB UID number 737257531061 Gabon porek abon ite ke bocho papai kona. Ingkai khana no talang tangnai belana. Khana bistar go ansaranyo talang tangnai Kolkata o ke aro thangi tongunya ni bunti ব্যবস্থা khamo hotel ar tongnai nake hospital tongnai. Aro to khana wo ko barakho. Bara hotel tongnai ta. Hotel bara na ya ni to salai sa ti nai. Gai go por sai tongna ni nang kho. Sai tongna bara rok nang ta. Ati ni sauta. Tabuk thu je kha khlaiman ni norok khana talang khakai hamui phain hin dogo de kha khlai. Ang to khana ansaranyo talang khai to hamui haya ni to kha khayo. Ta. Ingkai basin ni bum khai. An bum khai sonda Debbarmani. Ge para khai. Para khai ma. Ge ulung ko cha khanya serani khai. Serani bum khai luna Debbarmani. Boys robus kana bini. Bin boy 11 ka. Kelas khai. Kelas khai bor. Do hambai. Blai kena hambai. Media person no. Tini jong phaikya murabari Mongol Sodar para hinai chini manai Ronald. Bini sa khamya Bwkhani bemar manjak hinai. Je chukti jeng tu bi phaikya tini mai phano jeng boring tongo asa tin bu income sukure aman bagai jeng basa gobang chubana mung phano bukhayogo gobang chubai mai bagai chini manai no khana Kolkata bono sa khamno go nairina Kolkata bini kunai treatment khajinai aman bagai blaikeno rangkrai chini tipra sarok busile gana tong gana krai ga bo haino abo haikeno kicha misa chubai no chini tipra sarok tini su dura phaitu abono blaikeno rangkrai ni bagai sa kahamno go naina muchung phano naimeyang tongo abono tako bukuk jong chin tipra sarno ang koyo please norok je manchak chubadi khana thangna pano account number phano kicha rang chubai make belai chanai tamon hike belai kheno serious sa khamya asuk no tentam sani kini masih itu